Mo pran upasok upasika, icche olode ekkan Buddhor amolor kahini hobatte jebong. Bhogoban Buddho ekdinni Pindu soronot jeye. Pindu soronot sekke te notun notun Buddhotto lab goranar porendi te Pindu soronot jeye. Pindu soronot janar porendi so adamot hoyekkun dusto manuj elakke se adamanot. Bhogoban Buddhore nanan kisu hodon, nanan doronor hoda hodon. Sei iyeguni, sei Brahmonune hodonne, "Tui joni, tui olode atter bondo," nanan kisu hodon Bhogoban Buddhore. "Tore ami iyot Pindu soron guribatte no dibong, tui ferot jago ja." Togon sen hodon, se pottanot hada bon, se hada jup, nanan hadar jup ekkurinei pele don se pottanot. Te Buddho jar. Te tara hodonne, "Buddho, tui juni ei hadagun urinei uri tui juni pari parocchi, tahole tui siyong tuli paribi de, nole tuli no paribi." Tokhon Buddho jeye, Buddho jar, hadagun uri uri jar. Te sei loge ikko sroddhaban upasok elode, te se hadagun ikko jaruloi surinei suri pele der. Tokhon ekko se porendi se upasokko hotte, "Bhogoban, edara hodani han no dij, Bhogoban. Tara tore hoito jem pai paron, hintu adamo manuchchune tore bikke dibatte hub agrohi. Tara tore bacche agon." Tokhon Bhogoban Buddho tare durinei duri, "He Ayushman," hotte, "tor mongol ok," sidikke gurinei tare durinei aro Brahmonune hodon, "Ah, ibe hen dokken hijeni pakundi?" Yanyen sonnasi hodon Buddhore. Hotte, "Uccho nisoyo no buje, te olode nijo jat, te tare hingi duri pare? Ibe do obossoi sonnasi noi, ibe do ekko pakundi," se Brahmonune hodonne. Tokhon Buddho tare, Buddho ekkan udahoron dinei di tarare bujei dette, Brahmonunore hotte, "Pek madi juni ugure agajo mokke lugi marile male, se pek madigan honodin agajodi udi dogoi noi. Sen abar guri pirinei heyet puribogi." Te senotte upasok upasika, Bhogoban Buddho bujei dede, harore sigon mone gorana, harore iye mone gorana, harore tuccho mone gorana, aro nanan kisu manjore jempai tatta mottari gorana. Te seni no gorana, Bhogoban Buddho hotte. Thik sendokken jare tumi tatta mottora guriba, tarayo ekdin sei tatta mottorani nijo heyet poregi. Te upasok upasika, aja gocchong, aja gocchong, aja gorong tumi mo video gan buji paccho main topic-ko. Te tumi ekkurinei nijere nije sob somoi mongolmoy ragebar chesta guriba, sob somoi sukhomoy jibon prodan guriba nijore nije, taror proti ingsa no gurinei. Te bekkunor mongol ok Bhogoban Buddhottun, iyen prarthona guri dinei di mo hodagan somapto guri dilung.